Ing ka-14 a istasyun. Ing pamanyubli nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Kalabas na ning aldo Sabat, sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome, at Mariang ima nang Santiago, bang ikuskus da ing bangke nang Jesus. The Bluetooth is disconnect. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ing aldo, minta la king kutkutan, kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu bang ilakwan ne ing batu makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king dane wanan, at makaimalan yang maputi, mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus? Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad, king minuna ne kekayu Galilea. Desnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Manalangin tamu. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan na king ala kang patugut mamigla kekami. Pares da ring babai king kutkutan, mengapala la, uli ning ikit deng pakalisian ne itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da karin king kutkutan, mengatakutan no man, inyang ikit de karin ing metung anghel. Ing misterios ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekatamu king busal ning karalumduman. Magkalam kang sala, king busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipasakit at pamigsagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kami bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan karing kekaming bie, ampo king mabilug a yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus a mipaku king krus at mipasubling mie, pakaluluan mu kami. Kanita pang minuna. E ka makamate, ninumang makamate, mikapakibatan ya king aripan ning husgadu. Dapot inyang ikit de ing kasama king anak na, nganang arang sinabi, "Iti ya ing talapagmana king pakikasamakan tamu, tara paten taya, ban akua tamu ing bandi na." Anya dekap de, linwal de king mulahan ning ubas, at saka re pete. Nganang kinutang Jesus, "Ngeni, nanu ing daptan na ning makigabun? Nanu ing daptan na karening kasamak a deta?" Ngarang mekibat, "Siguradung ipapate na la ding e mayap a taung deta, at ipakisamak ne kareng maulang mamanaman ubas, karing aliwang makikasamak a munye pupul king panaun a karampatan." Nganang Jesus karela, "E yu wari abasa king kasulatan, ing batung e da buring ding manakat bale, ya mu naman ing batung pamuntuk? Dapot iti Ginu ing pagmulalan tamu. Inya ngana sinabi kekayu," ngana pang tinuglung Jesus, "milako ya kekayu ing kayarian ning Dios, at mibie ya karing taung biasang king papamunga kareti. Inyang dimdam da ring pamuntuk da ring pari ampong saserdote at Pariseo ing talinghaga nang Jesus, balu na king pamaramdaman na la. Buri reng iparakap, dapot atakut la karing tau, uling kikilalanan de anting metung a propeta i Jesus. Kapatad, ing kekatang mayap a balita, kekatang kaligtasan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Deta pung ating luklukan, lukluk la. Paluklukan me i Tatang Oka, senior citizen. Lukluk na ko pu, e ko pu marine. Ala pung bayad yan. E ku ne pu pakakaba ing homily ku, uling pagal na ko pu lalakad ampong opisyu. Ing mumunang pamamasa, ampo ing Ebanghelyung diksu ku migkamaling mekatatlu. Parehu ya pu ing buri na sabian. Deng kapatad nang Jose, paburitu de pu nang tatang na. Uling anu karakal mikakapatad la bilang adua. Oneng ining anak, paburitu neng tatang na, favorite ne. Nada reng kapatad, wa, masyadu neng kaluguran tatang. Marilya la kaya. Uling marilya la kaya, ot pisang metung de, paten de. Oneng bayu de pete, ikse de pa keng gai, keng balun, keng talaga. Oneng ating dinalan a negosyante, merchants. Isalita ne mu ngana. E ta ne papate, ne? Bang kanita, ala tamung isipan a konsensya, pero at least leko ta ne ita, kapatad ta. Pisali deng kapatad ta. At sinabi da kang tatang da, ngetang muli na la, uling medyu mapula ne mata i tatang da. Israel, ana, mete ing kapatad mi, Jose, nga, e ngana ning mangbangis a animal, ne? O ini ngana, dinen de mong daya itang kayang, sa, balamu itang kinyak neng kinyak i tata da. Balu tamu itang Jose ita, ya pin ing meging tagapagligtas da king Ehipto, o ila, ta meranup la. Kasi pu ila reng gaya, e. Ila ing pegtiwala na ning ari ning Ehipto, ila tang tinua itang kapatad dang pisali, ne? Makanyan ya naman ing ebanghelyo. Ating mikigabun, kaya ya gabun. Timnanan ne, yang tinanam, dinenan ning bakud, yang mekabakut. Mengibit yang nanu itang pipagpaslan ubas, itang pagawang alak. Dinenan neng tori, bang pigkatiwala ne kareng kayang katiwala, katiwala. Dikwa ne karela, meko ya pa. Nyang takpan na itang parti na keng pupul, ot, e na sakit do reng pedala nang ipus. Pete da la pa reng aliwa, pemasibas da la. Mekatadwa pu ita. Ot nyang tang, siguru padala ku ne ing anak ku, ana. Siguru naman ing anak ku, e de kaya na, anak e. Ot nyang tang akit de, o, ining tagapagmana, ngana, tara, paten taya, ngana. Makanyan la pu reng tau. Neng kayu makanyan tau. King kekatamung dirya kareng aliwa, balamu papaten ta na la naman. Ot e ta pasalamat keng Dios. You know, jealousy is an absence of gratitude. Kasi bayung ke pu, potang marilya ka, mawawala itang kapasalamatan king bie mu. Kasi potang magpasalamat ka, ala kang dirya keng pusu mu. Ala ka man isipan, no? Mapla pa, mapla pa isipin kung bale. Mapla pa ing koya ku, mapla pa reng kaklase ku. Oneng potang agyu mung pasalamat, ay salamat keng Dios. Kaswerte da reng isipin ming bale. Ay salamat keng Dios, matagumpe ing koya ku. Kasaya ku naman, ka-classmate. Marayu ka disan. Balamu itang tula mu, agyu mung ilagpus keng sarili mu. Masaya ka para kareng aliwa. Iti pu ing kekatang ebanghelyo. Idake tamu ing tula tamu, agyang e mu itang kekatang sariling poder. Nune para kareng aliwa. Ita kanung lelangan. Atin tamung sense of territorial tendency. Bale pu ing territorial, tang territory, teritoryu keni. Len yu reng asu. Deng asu, pangalinub ka keng bale da, kaungan da ka. Nung mas matapang la, tagalan da ka. Nung mas matapang la pa, kinisan da ka pa. Nung bubulalas buk, talagang kinisan da ka. Kasi teritoryo de ita. Balayu mu, uling kaluguran da kayu, ali, teritoryo de ita. Potang durut-durut la makanyan, isipan da karela ita. Balu yu reng ayup, ayup. Potang dekanung ayup, atsu la king metung a sale, o king metung a tanaman, abe-abe la karin. Pangating linub aliwang ayup, palakwan de. Itulak de, e de kalupa ka e. E tamu apapansinan te, pota e ta kasi mamapun kareng tanaman e. Pero they also have their own territory. Kanya-kanya. Makanyan mu naman pu kareng leon. Atin lang teritoryo reng leon. Panga linub ka ketang teritoryo da reng leon, kanan da ka. Nung e da ka man paten, nung e da ka man kanan, paten da ka. Kasi teritoryo e. Balu yu pung itamung tau, territorial tamu naman. Itang potang ing mic, mangyeya pa ing mic, e. Pwede tayang ibabang masyadu ing mic bagya. Makapadda ne, makapadda no ring mic yu. So, siguru patuknangan da na ku. Sabi ku mu pu, when we become territorial, balamu, o, ining kaku, e ka lulub ken. E ka yan, kaku ini. Neng kai, makalunus man, potang we don't know how to share, or e ta na akit ing what is common. Balu pu keng banua, karas kanu keng banua. Karas keng banua. Alang teritoryo. Everything is ours. That is a sense of heaven. Alang keka, alang kaku, kekata ngan. O neng kabang atsu ta pa keti, magdusa ta pa karin. Keka yan, kaku ini. Dinan tayang boundary. O neng kai, respetuan tamu ing balang metung, balang keka, ampo ing kaku. Iti pu ing kekatamung mayap a balita. Kasi retang mikakapatad, ampo pa rin ing katiwala, e la meging katiwa-tiwala. E la meging steward itang katiwala. Balamu, linagpus la ketang teritoryung binye karela. They have no sense of appreciation. E ka masaya, kaluguran ne tatang mu ing kapatad mu. E ka masaya, marakal ta pupul. Pero masanting itang ibie tamu nanu ing dake. Ne pu? So this is our thanksgiving. Sana itamu, mabiasa tang magpasalamat king grasya ning bibie ning Dios kekatamu. Nung nanung atin, iaben-aben tamu. Potang ala, saup-saup tamu. Iti pu ing kasalpan.